heti lai kan omna lai hi share chip khopui chung lu tran dona ki kon ani a ki kon atang hian share chip khopui hi kongpui hian a hel dona ti chuan share chip khopui kianga kalkual zelin sai liam kon lama share chip khopui top lama achuak phei don ani hetlai mun hi share chip ki kon atanga bypass road kan ti an lai na tur bultan phei na tur chu ani a hetlai mun lai tu te hi National Highway Infrastructure Development Corporation Limited NHDICL nuaya Gram Company tena an tho ani a Gram Infracon Company te nuaya hian subcontractorin SGI ten an thok vele thung ani hetlai ya hian bypass road a hian share chip resort to Tuipang National Highway double lane alai tur hi package riata then ani a package sang pariata then zinga hian package 2 na hi Gram Infracon Private Limited te hian an changa anni hian chiatlang le chingchip khoin kara son thingmun zola base camp changtung takin an neya double lane leizaw na an thoba ka hian share chip le chiatlang bypass road hi an matel boka hei hi bypass road kan ti khopui chung chiatlang le share chip hel na tur bypass road hi NHDICL atang hian cheng vai bel che ja somnga pathum le point khat ruaman ani a he bypass road hi nikum December ni somni paruk vel atang khan khoitan ani a chimlam sailiam kon atanga kong lai na hi an thok tan boka tuna hian tin chiatlang bypass road hi chu an zo thokhat to khami akat kong lai chin bi ka chu maral chu retaining wall le parapet te kumpai nei no te khoi alangai bok ani kumin sang hi som ni pakhat January som ni atang khan hetilai share chip bypass road hi ki kon atang hian khoi tan ani vele a he bypass road hi ti hian share chip khotetlang kan ti mai new share chip khotetlang a tina kual pheya PN event nuaya kal zelin share chip liam lama akal chuak nga share chip chimlam kot chu sai liam kona achuak don ani ti chuan he khopui hel na tur ki kon bypass road kan ti hi KM som pakhat le point zariat som ni pakua athui ani a heng singa hian KM som pakhat atang hian KM nga chuang lai to ani a ti chuan chiatlang bypass road kan soitel hi KM ni le point zanga som sari pakhat athui ani a hei hi kan soitak ang khan art cutting kan ti a lei lai taka hi chu an zo fel to a chiatlang hi chu tuna hian share chip bypass road ki kon atanga sai liam po tur kong pui zau tak mai double lane tur lai na hi chak taka thokal mek ani bok ani hei hi share chip ki kon atanga sai liam bypass road share chip ko pui hel na tura kong lai bultan na mun chu ani share chip chimlam kot chua sai liam kan oma sai liam kon hi kan hriat ang khan ki kon atanga hemi bypass road on chuak tur hi ani a hetlai hmuna hian share chip ko pui kong hi helin hetilai sai liam kon a hian aron chuak chaudon ani achina kan kalna ki kon atang khan ti hian ko pui kianga ko pui sira parallel in kong pui hi akal dona tuna kan omna mun sai liam kon a hian alo chuak chaudon ani share chip atangin Lomaral te DD Ground Report